Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikambag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Archie. Manipod probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama to'y pakasaritaak, tabarang makaited iti basit nga adal, kadagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Archie. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay na, Manong Archie. Nagtaer ka ita Bagbagay mo launay day takawis mo. Amuklatan, Gloria din ko. Andamanan kaya't mo akidawan kanya, kisa paspasablogan na. Saan ka apas-pasablugan laang, Manong? Ang, Manong, kuamin. Adapag namin tun bigat kadagiti gagayam ko. Ang, sigurado adi nakpalubusan ni Tatang, no saan ka sumurot. Anya? Apay, sa di nung amin ti papanan nyo, ading ko. Ijay Pangasinan. Nagadayumat ngaminan. Sapay adapag namin kan larnin ton bigat. Agpasugnod tumanan no sana matuloy. Alamatan Manong Archie. Kuyugan na kon. Tapno palubusan nak ni Tatang. Alaman langan. Ipakadak tulangan kinilarni. Tapno sana mangnamnama. Ay na! Agyaman ak unay, Manong Archie. Talaga nga ipatpatagnak akabsat mo. Anyamutan, apay ngamin ako yugam pay lang ni Glory akabsat mo. Idin to tabak-bakatanan. Sapay ada kayat ko agatangan ijay mall inton bigat. Makapasuron mat. Pasensya kan larni. Diyak lang amin mapagkudkudan tikid daw ti kabsat ko. Talaga ngamin nasa napalubusan ni Tatang, no isulaang ti kumuyog karagiti gagayim na. Napatag kada kami ti kabsat ko. Gaputa isulangan tinabati apakalaglagipan mi ti dinanang. Sana bale, mapantamat lang iti sumaruno nga aldaw, hani. Adula amin day ta. Sigurado ma. Tanod di ka pala matuloy. Ag-break talangan. Anya? Nasaya at matanaawis na katikabsat mo, Archie. Kumusta kan? Medyo nabayag nga minan day dinaudi pa nagsarita takat. Nasaya at aklatamat manang amara. Naimbag man da kinuyog mo mat ti ka anakam tapno agkakadwa tayo mat ditoy. Nagadayo ti Pangasinan ijay lugar tayo. Diyak may talag nagmay-may sa laang ni Nelma. Sapay ada ija abroad dagiti dadakkel na. Oray ni Tatang. Kas taon ti danag na no kas dia adi na makita ni Glory akabsat ko. Natural laang dayta, ading ko. Nang rona kasla ni nanang mumatan ni Glory. Gaputag karkaru pa dalauna Gusto ka manang amara. Ala, umay ka nga rod, intag langoy. Umay kan. Wan, mapantag langoy. Ngabdi nakguyodan Archie. No di ka iguyod, di kan tumanan sumurot. Ha? Isong aglangoy tayo mat agar dyan. Ha? Aginjoy tayo mat, akas karagiti agagayam. Manong Archie, kita mo. Ang bagay kayo gayam ka ni Manang Amara. Agpada kayo anapo daw. In-post ko tiladawan nyo nga aglanglangoy. Anya? Uy, pilya ka talaga, Glory. Inton ko ang addagungat kanya. Amok manan ti ibagbagam, Manong. Ang bay-bay aman day dyan, nobyam. Kasla awan tupay bibiyang naken ka, no awan kwarta ama itad mo. Saan mo tading ko? Alakit din. Mapantan iti ayan nagti kakadwata. Agay ayab da namangan. Oo, na yan, ayan, ni Ayat. Ala, lipatim nga rudan ti imbagak, Manong. Inta nga rudan. Sabagay, mariknak mat amabisina kon. Itay tayo pa'y ngamin nga aglanglangoy. Mayap to'y pwesto tayong upat kadama ng Amara. Manong, sige mapanak iti ayan ni Nelma.
Da kayon to ti agabay dito ka ni Manang Amara. Anya, ay di kan umakar dito ading ko. Napanlanggim matang ni Manang Amara iti makan kan mainom. Isotang tiyag katugaw. Ay, basta. Dito iton abay mo nga agtugaw ni Manang Amara. Sige, ditakan Manong Archie. Makamuka man langan. Awan mo't kat diti dagas na nagkatugaw kami kan ni Manang Amara diti bas. Sana bale? Tugaw lang mo't dayta. Maulaw ka ka di, Archie? Nagbasag ka matan. O narot Manang Amara. Maululawak mo't Sapay aircon to yung nagluganan tayo abas. Oh, atoy, ada ipaangot ko kan ka. Para ka dagiti maululaw daytoy nga agbibiyahe. Sige man nga ron. Talaga ang maulawak. Ang mga makapakwarak. Oh, daytoy, ang utang tapno makaginawa ka. Mayat ngagpaiso dito Agyaman ak Manang Amara. Awan anyaman na, Archie. Ala, iturog mo. Tapno di mo unay marik na ti ulaw mo. Nasaya at taymay ka dito'y balay. Apay mo na tinong panak, Larny. Anya ka di man ti basol ko. Ag hindi di amo kapailaan. Apay, anya ti kayat asawan ti post ti kabsat mo, idi adda kayo di beach. Apay, nobyam day di abakat Amara, akas taunay ti panang kayot kat na ka. Anya ka rin dahi ngay bagbakam. Saan mo't akim mayot kat kanyak di tao? Aglang-langoy kami lang mo't. Diyak pa tiyan. Siguro, naibusan ti kwartam. Intad mo siguro aminan iti day di babae. Saan na pud nuray ta? Alaki din, agkalmakan. Agsagana ka. Agpalis kan, ta mapantag shopping. Ha? Agpaisohan ni? Mapantan ag shopping? Uwen, Larny, honey. Isong agkalmakan. Day takat ti kayat ko kan ka. Amom noon niya ti kayat ko. Mabit lang nga roda. Inakpagpalas. Urayan naklabiit dito'y salas. Kumusta ang tirik na manakaw? Nasakit ka di pa'y ti tiyan mo? Uwan nga tatang. Agkalma labiit. Sa kalpasan na, agsakit kamanan. Kasi nasakit man ang tityan ko, tatang. Ay mabitlaan. Inakayaban ti doktor. Masapul kita anda no apay nga agsaksakit ti tiyan mo. Kumustan tirik nam kaanakan. Nalpasan ti operasyon mo. Appendicitis ti makagapo. No apay ang nagsaksakit ti tiyan mo. Nasayatan tirik na kante. Hanggang sa dino ay tinangalaan nyo ti imbayad nyo dito ospital. Aday pabulod ni Amara. Kasano, awan maggayang pulos urnong mo. Huwag nga rodante. May ibos ngamin ti swildok. Pasaray kurang pa inulad duma. Kasano ngamin adi maibos. Itultulok mo mat ngamin aday jay anhobiam dagnumdumar iti matmat gadam. Huwag nga rodante. Ngam sa dino nga'y tiyayan ni Larny. Saan kalingam imay ditoy? Saan kaanakan? Pulos, saan ang nagpakpakita ditoy? Ante. Ay agpanunot kan kaanakan. Madlaw at ikwartam laang ti kayat dayjay a babae. Nakakaasi ka, Manong. Danda ni awan binusbus mo. No awan ti impabulod ni Manang Amara a kwarta. Huwag nga rodating ko. Maasyanak launay kan ka, Manong. Gaputa sa balimat ngamin a tao tinagnumnumar itinagbamban nugam. Diyak ko makayat nga ibaga ita dayto eh. Gaputa nga adda ka payla dito ospital. Ngam, diyak ka ba ulanan nga ilimod? Anya nga minday taading ko. Ala, ibagam latan. Siya kung timang ibaga, Glory. Anya nga min at talaga na ita. Adda sa bali a karelasyon nila Archie. Archie? Apay nga da ka dito'y balay. Kayat ko sawan? Naimbag kagaya man? Juan, naimbagan ako. Siya akong ti si marong karken ka.
Gaputa pulos adi kay imay di balay. Kan ore di ospital. Nga ore na amma man nagsakitak. Makumikumak ngamin. Iso ajak na kaumay. Apay, di nakadipastra ka. Kwa ngamin. Gapo ka dita unag ti lalaki anang iso katam kanyak. Wen, aklo na kon. Idi pa'y nga da sa bali aka relasyon ko. Anya. Apay anaramid mo ti kastoy kanyak, Larni. Impaay ko amin na kalikagong mo. Ngam kastoy laang ti aramidam. Pasensya kan. Ngam saan kan ngay ayatan. Lipatan na kon. Kan, di kan agsubsubli di ti balay. Di kan kayat amakita, Archie. Nalawag mat siguron day taken ka. Linaklakam lang ti mangikulasay kanyak. Naulpit ka. Ngam sige. Patgak tikid daw mo. Manipod ita. Nawayakan. Ay na, husto ko manday ta anak ko. Di mo ko mapagdadaalan iti panawan kan oras dayjay a babae. Ado ti mas nasaysaya at pay ngam isaw. Inayat ko itinapudno ni Larni natang. Yung kastoy lang tinaramid na. Naulpit na dya babae. Balang kantis. Manglilipot. Ala, husto na itan anak ko. Ingkakat maturugay. Manong, anya nga iti planom iti umadanin akasangay mo? Mabantayo ka di ijay beach? Anya? Agsalsalodsud ka kadi? Wano ibagbagamon ti kayat mo, Gloria din ko. Both, Manong. Ha? Wan nga agpaiso, Archie. Nabayagan day di naudi nga ipapantayo ijay beach. Winmat nga min, Manong. Agan wine tayo mat, Sana bale, takasangay mon iti mabiit. Anya tararaminan mo ti Amara. Inkamot aglanguyan Mapanak to inton madamdama. Isaganak tayo nga umuna dagiti makan. Guston to inton mabisin tayo. Umay kakit din. Intag Di- lang di- hoy. Di nakmanan guyudan na, Archie. Ay, nagloko ka talaga. Sige, mapantan aglangoy. Mabit lang Amara. Ha? Sakbaya mapanta. At dapat napatag ni bagakin ka. Kat sapel ako ma. Tanti nakagura apama na maamwa. Ha? Anya na ita? Kan, apay abirber nga sa nakmetlatan, ha? Pakawanan ako ma. Nadyakon kabaalan ti mangawag ken kay ti manang. Ngamin. Saan lang nga na best friend ti pangibilbilangak ken ka. Anya ti kayat mo asawan. Ay no bilang kagura nakman. Maawatak. Ibagam ko man ti kayat mo nga ibaga. Ay ayatan ka Amara. Nabayagan. Narik na akong day taidi. Tasikati kang runana ng tulong kanya. Tapno makalipatak. Kaputi pa ng pasakit kanyak idi ni Larni. Imparik naman na patugak. Kunak no jakon mauray nga ibagam kanyak dayta, Archie. Kunak no talaga apagayam lang ti pangibilbilangam kanya. No kasta. Ay ayatan nakmat. Wan, Archie. Nabayagan nga gayatakkan ka. Pagyamanak Amara. Nakaragragsakak ita akasangay ko. Dear Maloney, naibag na oras to amin papadayam. Di pa kasalitan na yun tayo ikan birita at naddapo. Kanyan padayam ang nagpahilina di tinagan na Mateo at dinan na nagdadras na. Kastoy man di kunanan. El alonli, di akon din akamat tisto na danken lugar ko, dapo tayo iti pakabuklan, iti pakasalita, kat adu, iti makapadas ti kastay sam. Guano papagayam, intay dindan iti pakasalitaan ni Mateo. Tampok dito'y programa tayo, dear an alonli. Talaga ka di asanan pa mabawing pa iti pangideng mo, Cynthia? Saanan? Nakadesisyon akon. Kat final day jayan.
Kanan anawaya jay tao. Apay ngamin nga isupay lang ti pagtatakko nam. Saan ama isuro ti puso nga gayat, Becca? Ngam, amom asaan arumbang day tangar aramidem. Agpanunot ka mamat. Huston, Becca. Gaputa uraan niya pa'y ti bagbagam. Nakaikadang akon. Saanin ang mabaliwan pa'y dayta? Okay. Adakan kan dayta. Sanak mat anagkurang iti pamagbagakan ka. Isu nga awan to nga rod ti sabali a pabasulam no saan ati bagim. Wan, kan may sa. Awan to ti pamabasol. Gaputan na anayas to ti amin. O anya, kaya't mo kadimot lang dito pag naadantahani? Wan, honey. Sigurado ka? Ibagam no saan mo ang magustuhan. Taag kita tayo ti sabali. Kontento akon, honey. Kan may sa, oray sa dino pa'y ti pagnaadanta. Saan aparikot kanyak? Tati napatag, kadanda ka. Kasanon no kalkalapaw lang ti pangibalayakan ka. Mayat ka? Wan ay, takas iti nakunak, saan anapatag kanyak ti klase ti pagnaudan. Ti kapatgan kanyak, kadenak ti lalaki nga ay ayatag. Dito'y kapailaan, please. Saan pa'y ang mabalin, Cynthia? Duwala ang ngal daw ti pakadak kini Monica. Saan ka din nga agpasugnod? Di bali, tas sikatay ayatag. Agawid akman. Uray man no iso ti kadwak. Sikalat tatay ayatag. Talaga? Uwen, honey. Kunak man ngamin na sinaamon ti asawam. Tapnagdan natan. Uwen. Ngam saan pa'y nga ita? Mangal-alak pa'y tinapinta sa timing. Oh, kanon to pa'y dayta. Mabiitan. Basit laangan nga anos, Cynthia. Honey. Apay nga da ka dito'y salon. Becca. Imay ka pailaan. Saan ka kuman na simsimrek pa'y? Unay ka matan, Becca. Kaslanak mo't abogan iti kasta pa nagsasaom. Kat, saan aya nga ingkabalay na kan da asawa na anobyom? Hoy, tangiwat mo. Ang mga numangagda ka nagiti aglabas. Ay, naimbaglangon, tawan customer. Apay, mabain ka? Adda aya babain mo. Di kan tupay mabain ang makin-in nagaw iti asawa ti akin asawa. Becca! Nagado di ta abarong. Ngamjay pa'y adda asawa na ti pagtatakko nam. Nagkari ni Randolph nga isina na ti asawa na. Kat da kamin ti agdan na. Oho, awan mon, Cynthia. Talaga ang maag ka. Anya day, Jay, sir, agpokis ka? Cynthia? Wen, siya nga rod, si Kani. Uy, grabe ka. Di nakpay gaya man malasin. Siyak daytoy, ni Tristan. Ti kanayon a dumawat iti papel mo idi elementarya tayo. Wen, malagip kon. Sorry, saan ka na nailasin? Nabayag mat nga minan day di. Kan sabali ti langam itan. Anyangay, timarmat lang ka di. Medyo. Madinsa. Apay ngay medyo laang. Kat, medyo pa'y laang tas saan ka pa'y anapukisan? Alaman nga rod. Pukisan na kon. Barang makompleton, day ta akinataar. Sino aya day nga awag? Ay, kwa. Tayman may sa agayim ko. Awan mo't laang napatag nga ibagana. Puro chismis. Iyof mo man nga rod pa'y laang. Makaparangrang. Naimbag kumamot no nakasilent. Sige, i-off kon. Aday ta. Pasensya kan. Randolph. Anya, Kaano nga isinam ni Monica? mabalin ka diya saan tapay apagsaritaan day ta. Makaturturo ka. O sige, maturog ka pa nga ron. Ay, Cynthia.
Oh, si kamat gayam Tristan. Kalkalpas mo lang ang nagpukis, nga mada ka manan. Wano, kadwam ka diti jowam, nga umay agpa-hair treatment. Jowa nga. Awan jowak. Ay, kata niya nga rod. Umay kabisitahan, Madanagan ngamin kan ka. Ha? Aw-awagan ka ngamin idirabi ngam di ka sumungsungbat. Sa hindi kwan, saan ka na makontak? No kumaamok ti pagnanaadam, imayak kuman. Pasensya ka, Tristan. Nabanugak ngamin, iso ana sa pa ka naturog. Ganjak napansin, ay, lobat gayam ti cellphone ko. Kasta ka di. Pasensya ka na, ha? Okay lang. Tinapatag. Nakita ka ita. Kan amok, nga awan ti dakas ang napasamak kan ka. Uy, kaslamat ag kursunada kan ni Tristan. Anya nga tanong iso ti kami ti gundaway. At dayta ka manan ako na, kun Becca. Mangrugi ka manan. Kat awan matdakas na iti imbagak. Certified abaro ni Tristan. Mas okay man ni Tristan nganda dya arantol. Ay, nahuston, Becca. Nakaado ka manin ako nakon. Saan mo akayat adenggan? Gapot na agpaiso amin nga ibagbaga. Alawanan. Agpaiso no agpaiso. Ala, huston. Kahit, anya ko mga minno padasem laan. Ay, Anya talaga ti- di nagsardengan. Ha, di ta ka man langan. Na, papanamon ngay! Agawid akon. Marengreng akan ka, Becca. Ay, una yan, ay. Apay ka di, Tristan. Awisan ka kuma, iti may sa dinner date. Sorry, Tristan. Medyo busy ak. Kasta ka di. Intun bigat nga rod. Kinapod no na, adan nobyo. Ha? Iso ano mabalin, sardengan na kuman, Tristan. Cynthia. Sorry, Tristan. Awan tirong ba nga ikidawam iti sorry, Cynthia. Agyaman nak, no maawatan na. Randolph, manon abulan, siput imbagam asinaam ni Monica, nga maging gaita, di mo pa inaramid. Kunak mo tamang kita kiti napinta sa gundaway. Kanan tupay. Kat aguray ka Matuo ka na kun nga gururay, Randolph. Anya kalakit din ayahani, mabiitan. Mabukudan nakto ni Diyos to. Ay, kanon tupay di tangal daw. Kan may sa, kukuanak mo tatalagan. Gaputa si katay ayatag. Wen nga mas ad-adda ati ayan mo kat iti asawam. Sana bale, ta si katay ayatag Cynthia. Nakaawag ka man, Becca. Anda dito'y boarding house ni tatang mo. Anya? Apay, kaano pa'y nga dita? Kasangsangpet na. Anya, umay ka dito'y, wano umay kami dita. Dita latan, siya kunti umay dita. Okay, urayan da ka nga rod dito'y. Sige, tagrubuhatak matan. Sikapay lang ti makaamo ka ni tatang dita. Kat pangasim, tasaan mo adakdakamatin ka ni tatang ti maipapan ka ni Randolph. Kunak no dito'y pailaan ti pagnanaidam. Imalis ka mo't gaya man. Wan tatang, ngam apay ka di? Nakapasyar kayo man? Ay, kwa. Umaya ko mamang ibagay ti kwartam no at dabalasan ko. Apay, anya ti pangaramatan nyo? At nga minisalsal na kanya katalon kahit hanggang kurang di adda kanya ka kwarta. Kat, adamo di talon tayo at altalunan nyo? Ay kidnapiala nga adda na yun a pangalaan iti kanan Sa nabalay, tag-sublimot ti kwarta tasaldamay. Ala, ngam, di kay pala imawag kanya. Tapno nang ipaw-itak ko ma. Nagbanog kayo pala nga may ditoy. Oh, Randolph, nakaawag ka mat. Honey, imawag ka. Taibaga ka sa anak makaumay dita. Apay, Adabasit parikot dito balay. kasta ka di? Uwan, honey, pasensya ka na. Kaano ka nga rod nga umay dito'y dagusta? Diyak maibaga. Basta daak to lang ta na sumangpot dita. Ay,
Maawatan nga kumahani, Anya pa'y ngay. Ada ka di nga rod maaramida. Agyaman na kani. I love you. I love you too. Bye. Agmay-may sak, manan dito'y dagos ko. Talaga binasted mo ni Tristan? Unin Idi pa'y lang matdamo panagaram na nga imbagak. Nga awan riknakan ko, ana. Ay, ayat lang agpaiso aya. Sayang. Sayang maninjay. Ni Tristan Nungay ko Ay, sumarteng kan, Becca. Saan man nga ituloy ti ibagam ko, ma? O, di sumarda. Rumbang lang, tanod di ka pala sumardeng. Talaga agumurakan kan. Ay, wow. Bilibak mat. Sigapay kit din ti adaganas na gumura. Ni Tristan? Adamanan dito'y salon. Isuday ta kasarsarita ni Becca. Ay, di na kunaan nga umaynak manin dagulitan. Imbagak matan nga adan ka ayan ayat ko. Sana ka umasidig iti ayan dangag sarsarita. Nakita na ko ni Becca. Oh, Cynthia. Anya pa'y lang ter aramidam dita. Itay-pay nga guruuray ni Tristan kan ka. Apay nga ta. Anya nga tamanin ti ibaga ni Tristan. No kasta, agsublikan iti Manila? Unsin siya. Ngamnoy naklunak. Amangan agtalinaad akong ditoy. Ha? Raba ko kadilaeng. Wan, agsubli ako ni Manila. Isong ay mayak. Tumayak lang agpakadakan ka. Ay, kasta ka di. Agan-anad ka iti pa nagsublim. Agyamanak. Kastamat kan ka ditoy. Agan-anad ka kanayon. Agyamanak. Kat, pasensya kan. Nudyak masubalitan ti ayat mo. Okay laeng. Maawatan ka, Cynthia. Narigat mat no pilitam ti pusom. Tasaan kan tumat lang agbalin ang naragsak. Agyamanak, no maawatan nak. Kat, idaw-dawat ko ama sa polam tumot lang ti babae. Aparakan ka. Ay, piman at Tristan. No apay mat nga minasikapay laang tinakatnagan ti Riknana. Siyak la kuman. Anya? No siyak kuma, di saan abastad? Dahita di kunakan ka. Asaan ama isuro ti puso no asino ti ayaten na. Ammo pay. Ngam, aywan gayam. Saan aya ako nam asinaan ni Randolph ti asawa na katagdan na kayo? Wan, kasta ti kunana. Oh, kat, ayan na kay nga rod ita. Apay nga aging gaita kat sanda pa'y matanagsina. Urayam Ay na, Cynthia, agriing kan. Saan ka unay amamat pati iti bagbaga day dya alalaki? Saan ka ko mga agnanayon nga uto-uto? Hello, Cynthia. Imawag Gaputa kayat ko ti agpakada. Tapay. Adag ti pagababangak. Talaga adyak makastrak ita. Madi nga min tiriknak. Maditirik na, wano, kadwam dita ni Randolph. Ay, kwa. Ay, apo, di ka paila idiritso. Basta, madi tiriknak, Becca. Kat saan nakasumrak ita. Honey, inka man kita asino tagtuk-tuk-tuk. Ay, sino nga ta ayamod dayta. Awan mo ti amok nga umay abisita kita. Ala, inkalata ilukaten. Tapno maamuam no asino. Ay, masadutak magaro na bumagod. Inkakit din. Sana sumarda nga agtuk-tuk-tuk dayta. Amangan kit din no napatagtibaga na. Sige man langan. Sige, tayo nakilo ka tiri daw. Di na ka di paunagan. Amok asika ti kabit ni Randolph.
Dua. Saan ka ngagdanag? Ta sa anak nga agiskandalo. Saan ka adiswan akas iti aramidan dagiti dagtuma? Asino aya ti bisita mahani? Apa yan nagbayad ka? Honey, ha? Umunagaklatan Cynthia. Uray no din pinauna. Mapit lang. Monica, kasano? Kasano anamuak? Um, Simple lang, Randolph. Sinurot ka itinalimad. Ita. Agpili ka. Agpili ka no asino kada kami kan ni Cynthia. Randolph, itanti umno agon daway. Sorry, Cynthia. Ngam ni Monica ti bilyak. Iso ti pudpud no may ayatag. Anya, kasano ak nga ruten? Sorry, Cynthia. Ngam nakapilin ni Randolph. Ala, agpakadakan iti kabit mo. Tagawitan, sakbay nga aglidam tilubong ko, Randolph. Anya pala ti sangit-sangitam dita, Cynthia. Ang sakit, Becca. Kasla matutudok iti nagaduadagom to'y pusok. Aya? Inalilaw na klaang ni Randolph. Kunana, asyak ti ayayatan na. Nga maapaya di nagpinili. Saan ako namas daaw? Damo pailaan, kat madlaw nga utwan na kanday dya alalaki. Becca. Iso asan ka na kundi sangit dita? Imbaga na lang ang asinaan na ti asawa na tapno agden na kayo. Namati ka mo't adagos. No di ka kandang nga. Ay papadayam no salitaan tayo ti ayat saan ikanayon inasamit line. No daduma ti ayat kit kasla napintas arabi iti baybay adda angin adda lawad ti bulan adda ladsak na iparik na nakadatayon nemno saan tayo makita ti kinapudno iti ten natin nasamit saw. Mabalinat na data ilabi ti adbalin ikarimbaw ti panakabasol panakaiyu ken panadsakit. Dito iti istorya da Archie ken Cynthia duay tao inad na iti na dumaduma idalan ti ayat. Ti misa nasugatan niyam nakasalak ti tao pudno inadta dinayon. Ti misa met nanipilit iti ayat saan parakan kuana adinda inaibilin dain kan kuana ti luwaken panagbabawi. Ni Archie misa ilalaki manipud Ilocos Suy kit kasla ordinaryo lain ti bayad na idirubugi. Adda kabsat na ni Gloria misa ka adin kayat na maprotektaran daputa kasla isu tinansaden kasapulan ti pamilya no awan ni Nanang Weno no adayo ti panagtarabay ti ina. Idi kayat ni Gloria makakuyog kadaditi dadayam na mapan iti pangasinan saan kuma palubusan ni tatan no awan ti mambantay kan kuana. Kit dito'y simet ni Archie kas manuna at tultuloy manipakita iti ayat iti karsat. Ay, data klase ti mano, uri adda bukod na plano, uri adda tao, kayat na makita, ibabain natin mismo, kayat na paralain iti nataljadan ti adin na. Idi na panda iti data lugar, kasla simple lain ibakasun. Adda baybay, adda radsak, adda pananlangway, adda panagkatawa da diti dadayam. Nemi ti laksid ti radsak, adda met dito baset attention. Ni Archie kit adda nasusulok pananipated na kan Narni, dem saan na amin makita ti matakat pudno adda iti puso. Ni Gloria, kas adin mapansin, makita na no asino ti pudno nga adpateg iti manong naken asino ti adpaaylain no adda magunod. Kit dito'y met asimlet ni Amara, may sa ibabay isaan nagkarigatan manipakita ti kinaimbad. Saan na adtalaglain iti nasamit sao, no dikit iti aramid, iti pananaywan, iti pananiparik na adda tao isaan ka panawan iti oras ki makarik na ka iti ridat. Kit papagayam, iti istorya ni Archie, saan na ayat laing tinasubok, pati met ti salunat, ti pamilya, ken ti kinapudno da diti tao iti adlawlaw na. Idi agsakit ni Archie, idi kasla at baliw ti lolaw na iti ospital, idi kasapulan na titulo, sa diay makita no asino ti pudno maaddakan kuana.
Adu da diti tao ay nasamit no adda lagsat, nem awan no adda sakit. Adu da diti tao ay makikatawan no adda kwarta, nem adpupaw no adda sinilan ti bayad. Kit sakit unay dayta, di ba? Ti tao'y pinati mo, ti tao'y namnamaem, saan na isuti at pakita no adda kay ti kasignetan. Nem ti tao isaan mo unay ininamnama, isupe ti at tultuloy at tumulong, at tultuloy ay mangkita ken ka, at tultuloy ay mangiparik nama saan ka agmay maysa. Nitatangken di Gloria saan da kayat imasaptan ni Archie. Makita day inilarniket saan inalawad ti pananipatid na. Adda sa bali relasyon, adda pananalilaw, adda kinaawan mas peto iti puso ni Archie. Ay, no kasta ti madlaw ti pamilya mo, uri kasano pasakit ti ibadada, masapul na din dyan. Tano da duma, ti pamilya ti umuna i makakita iti kinapudno nga saan pa'y ikayat ikitayan ti puso tayo. Ni Archie, kastaway na ayat, natulalain inasaktan. Saan inalaka ti umamin iti tao na inpapatid mo kat saan met dayam na at patid ken ka iti isumet lain iwadas. Saan inalaka ti at pakada iti ayat na dati ket ninamnama mo nga at balin ay masakbayan. Niyam iti data ay sakit, adamet nan bugyan na barudawad. Ni Amara, iti kinaulimit na, iti pananaywan na, iti kinaanos na, ket inpakita na ti klase ti ayat saan inakasulat lain iti kari. Saan nakasapulan ti adu e drama tapno ipakita ipudno tirik na na. Adda laing ti pasan ka na. Adda ti pananigam na itinarigat e kanito. Adda ti pananitulod na ken Archie tapno saan e matnag iti panagpakumbaba. Kit iti na amiris ni Archie data, iti na awatan na isaan, iti na palabas, ipanadsakit ti ramben ipagtainan na, inaramid na ti banad kasapulan na naaramiden, pinili na ti tao e nanipakita iti pudno, saan ti tao e nantedlain iti sugat. Ket, idi imbada na ken amaram na ay ayatan na isunat, ay, kasla adda na pintas, ipanadseret ti lawag kalpasan tinapaut etudo. Saan iperpekto ti dalanda, nem nagbalin inalagsap ti pamilya da, daputa ti ayat daket na ipasdak iti respeto, panantarabay, ken pananpili iti mesakan mesa iti oras ti ragsakan midat. Dem no ti istorya ni Archie ket na nipakita na adda paylain nam namapalpasan ti panakasugat. Ti istorya ni Cynthia ket kaslamay sa inapait asalamin na agpakita no anya ti mapasamak no ti puso ket pilitan na ti banag isaan iparakan kuana. Ni Cynthia, may sa ibabay isaan na kayat imailasin ti pudno inagan ken lugar na, daputa mo na idakel ti pangukon dagiti tao. Ken amom, no ti tao ket mismon dem adbain iti istorya na, dakel itanda data na adda banag isaan husto. Adda ni Landols, lalaki adda nasawa ni Monica. Niyam uray amo ni Cynthia data, pinili na pailain yi patient ti saw ni Landols. Pinati nati ay ayatan ka, pinati nati iba tinapto ni Monica, pinati nati uray maklain, pinati nati amin ikari kaslabal samo iti sugat nem pudno naket lason iti masakbayan na. Ni Becca, diyan ni Cynthia, ket saan na agkulan iti pamalaad. Adu ibeses na naimbada, at panunod ka, Cynthia, saan gusto data, saan mo lombin ipaayaban ti sakit iti mismo ibayad mo. Ndem no ti puso ket nakapulupot iti saan ti husto ayat, kasla amin ipamalaad ket at balinlain iuni iti ruwar. Cynthia ket sain no ayat. Ndem papagayam saan na amin na ayat ket lamben ay sulutan. Adda ayat imang pasayaat, ken adda ayat imang dadal. Adda ayat imanitad ay iti dignidad mo, ken adda ayat imanipa ay ken ka iti bain na uray awan ti manibada, mariknam iti unag ti bagim. Kit iti tinadaytoy, ime ni Tristan, may sa ilalaki manipud iti napalabas ni Cynthia, may sa ikakilala iti elementarya, may sa itao ikasalana dalus ti pananipatid na. Ime isuna saan imangalilaw, saan imanikari iti imposible, saan imantad iti ayat ikasapulan pay na itago. Nem ni Cynthia saan na nakita data. Saan na kinayat ilukatan ti puso na iti tao, mabalin kuma imantad ken kuana iti natawds aladsat. Daputa nakadulon isuna ken Landols, iti lalaki, kanayon inanikarindem kanayon met na at taktakaw iti tiempo. Ay, kasakit data, di ba? No tipud no itao ket adda iti sangwanam, nem ti matamu ket nakatulong paylain iti tao, imanibabain ken kat. Nanbugi bumara ti puso ni Cynthia idi makita na isaan na at tupal ni Landols iti karina. Kaano mo ibati ni Monica? Kaano tayo at balin inalawag? Kaano maawan tayo nadlamin? Daditay sa lutsud ket kaslapot silyo ikanayon as sumlek itirik na na. Ndem ni Landols, isumet lain ti subat, nabiit lain, anus ka, ulayam ak.
Ket iti tunggal ulayam ak adda baset ay parta ni Cynthia ay matmatay. Adda baset ay dignidad ay mapukaw. Adda baset inamnama ay may parit. Niyam saan na pailaing tinawidan ti kinapudno. Pinili na pailain ay mamati. Adinda na imay ti aldaw na awan ng mailin. Ni Monica ti asawa simulot na amuan na ti kinapudno ket sinanmuna ni Cynthia kan nandols. Ay, data ay ekstena, papagayam, isuti klase ti kanito, ikasla sumardan ti lubo. Ti asawa, ti kabit, ken ti lalaki ay nanalilaw kadakwada na agpadpadat. Ni Monica saan ay nagdua-dua. Pinapili na nilang dos. At pinika. Siya kwano ni Cynthia. Ket sa diay, iti kanito ay namnamaan ni Cynthia na isuti mapili, iti kanito maing panamnaman na iti badina na amin ti sakit na ket at balin erason tapno mapanken kuana ni Landols, dinamad ti kinapudno iti lupanat. Pinili ni Landolf ni Monica. Timbada na ni Monica ti pudno na ay ayatan na. Ay, anya ata tirik na ni Cynthia iti dayta ay kanito. Kasla amin ni Karit pinapesyan na ket nagbalin ay darat iti imanat. Kasla amin ay luwa ay indaman naket at subdi imang lubong kenkuana. Kasla na amiris na isaan palay suna ti ayat, no dikit pagdibanan ti lalaki iti nati panagbidot na. Ket no malpas ti amin, anya ti mabati. Duwa. Den. Panagbabawi. Ti sao ni Becca isaan na pinangad. Ti pasen ka ni Tristan isaan na pinili. Ti asaway nasaktan. Ti lalaki isaan inagtunab iti karinat. Ket ni Cynthia, nabati na agsanit iti istorya nga isuna mismo, tinanipilit na ituloy ulay adu ti simamo ken kuana tapno isalafan isunat. Awan siguro tinasakit paindam ti makitam napudno dagiti pamadaad, nem naladaw mo amin inandid. Awan siguro tinasakit paindam ti maawatan mo ti ayat pinadlaban mo kat saan dayam makidanday kentat. Ket dito'y makitatayo ti dakel nagdumaan da Archie ken Cynthia. Ni Archie, nasudatan, niyam inawat na ti kinapudno, nang panaw iti tao saan parakan kuana, ken pinili na ti tao nanipakita ti pudno maayat. Ni Cynthia, naadaan nat iti pamalaad, naadaan nat iti tao pudno manipatay, niyam pinili na ti kariti lalaki saan libre, saan inalawad, ken saan pudno. Dua da nagsakit, niyam dua met tinadumaan da sislon. Ti may sakit na nipilit ti panadadas. Ti may sakit na nipilit iti sudat adinda inagdarat. Papagayam, deto'y tilatsun, no ti ayat kit kasapulan iilamin, saludsudan ti badim no apay. No ti tao kit kanayon mangikarindam awan naramid, saludsudan ti badim no pudno kadiday tawa no mantadlain iti tiempo tapno saan ka pumanaw. No adagayam wano pamilya imang pafaamo ken ka, saan mo ida ikagulaan dagus, tamabalin na isudati man salapnid ken ka iti sakit saan mo pa'y makita. Ken no adda tao manipakita iti ayat babayan iti aramid, saan mo ibaliwalat, tano dagduma, ti ayat pudno ket saan na agringgor iti nasamet asaw, no dikit adda na iti panagtaginayon. Tibid da Archie ken Cynthia ket kasladua radyo drama nga adsaw, iti may salain mensake, ti ayat ket saan dain erit na, no dikit pili. Tiliem ti tao respeto ken ka. Tiliem ti tao saan ka na ilamin. Piliem ti tao dunting no masakit ka, saan na no naragsak ka. Ken no mabidot ka man, saan pa'y inalpas ti biyad. Mabalin ka pa'y naadsubdi, agadal at pakawan iti bagim, ken nangludi manan. Niyam no adda pa'y laing gundaway, saan mo kumaulayan ti aldaw nakasla ni Cynthia, at sanit ta ititen nati kinapudno, na ibagbaga mo iti bagim, apay nasa anak dimdig idi adda anak pa'y ti tiempo.